कि ये शिक्षक हो आप, ये मास्टर जी को, स्कूल में बैठ के यहाँ पे बच्चे लोग को शिक्षा देने के बजाय यहाँ पे गेम खेल रही है। और वर्तमान राष्ट्रपति का नाम तक पता नहीं है। কোন রাজ্যতে বসবাস করি আমরা, স্যার? ত্রিপুরা রাজ্যে। রাজধানী কোনটা রাজ্যের? আগরতলা। প্রথম এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী কে হচ্ছিল? প্রথম এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী কে হচ্ছিল? আপনার সাথে দূর কথা বলার তো আমার টাইম নষ্ট হয়। Obo hai master, prothom o hasteo chief minister ni bumung maya, rashtrapati ni bumung maya, sikha montri ni bumung maya, o school bisingo probesh khe game thungo, to phano se obo hai master no ADC o narlai tongo, naigra de obostha. Game thungo, game, game. Oro bo chwrai rok kwbangma class 8 o pori, 7 o pori, 7 spelling maya. In charge ni kok, in charge ni adesh palon khaiya. Obo bobo hai system, bobo hai guidelines.